करतो मी. सगळे आले का? नाही. राम राम. अब की बार 400 बार. हॅलो हॅलो. हा, तुझं बॅकग्राऊंड आवाज तुझाच येतो का फॅनचा? माझा माझ्या येतोय फॅनचा बहुतेक. आवाज येतो? हा हा हा. नाही माझ्या फॅनचा आहे बहुतेक. मी म्यूट करून बघतो, सांगा मला येतं का. कोणचा? माझा येतोय ना आवाज? येस येस. परफेक्ट. परफेक्ट आहे का? अरे जिगरी दोस्त कुठे आहे तुझा? अरे त्याचा उद्या पेपर आहे. तर तो नाही करणार का? अच्छा. हा, तो नाही येणार. तो आणि दुसरा मित्र एक स्टडी करतोय. कूल. ठीक. कुठला पेपर आहे? चालतं. त्याचा कॉम्पिटिशनल आहे, कॉम्पिटिशनल फिजिक्स. ज्या कामासाठी लॅपटॉप घेतलाय ते काम आलेलं आहे आता फायनली. अरे वा. प्रो झाला आता देवेंद्र. 0 to हिरो. हो. तो त्याला आता पुढच्या वेळेला द्यायला सांगू. तो येतोय ना पुढच्या आठवड्यात? नेक्स्ट वीक. अजून 10 नाही वाजले ना. ऋषीचा रिप्लाय नाही आला. नाही, बिझी असेल. त्याला एकदा कॉल करू का? भरपूर वेळ आहे, 5 मिनिट आहेत आपल्याकडे. 300 सेकंद आहेत. किती नॅनो सेकंद आहेत सांग. मी तर असं संध्याकाळी बसून 1 तासामध्ये वगैरे बनवलंय प्रेझेंटेशन. विश्वासनी डायरेक्ट ते हे पाठवलं, पोस्टरच पाठवलं, त्याच्यामुळे प्रेशर आलं माझ्यावर. मग मी बनवून परफॉर्मन्स टाकलं. प्रेशर. मागे अर्थ एट नाईटचा पोस्टर आहे, सॅटेलाइट इमेज. क्या बात आहे. कटिंग खतरनाक केली विश्वासने. त्याला ऐकून असेल जात. क्या बात आहे. स्वतः कट केले वाटते. सेल्फ कट, सेल्फ सेल्फ एनर्जी. मेड. सेल्फ मेड. फोन लावत नाही. नॉर्मल कॉल करतो. सेल्फ मेड. स्ट्रगल इज रिअल आहे. असं वाटतं रॅप करेल आता. स्ट्रगल इज रिअल. फ्री. हा कर जॉईन. ठीक आहे. विकीला पण करतो. तू सगळ्यांनाच पाठवलेलं. ऑर्गनायझर. ऑर्गनायझर. हॅलो, फ्री आहेस का? ठीक आहे चालेल, मग जॉईन कर. हो. अरे हे काय आहे? अरे एवढी थंडी एक्सपेरिमेंट आहे. चालू आहे. हो, अरे थंडी चालू बापरे. आहे. लो 5 केल्विनला लो टेम्परेचर एक्सपेरिमेंट चालू आहेत आमचे. ओ डॅम. इतकी थंडी आहे की 5 केल्विन टेम्परेचर आहे. एक्सपेरिमेंट मध्ये तुम्ही पण पार्ट आहात का? लो लो टेम्परेचर टेम्परेचर, मध्ये? तेच मी म्हणलं. लो टेम्परेचर करायला ती मंडीला गेली लो हो, टेम्परेचर एक्सपेरिमेंट करायला. एकदम आम्ही माहोल बनवून ठेवतात लो टेम्परेचरचा सॅम्पल साठी. आता एक्सपेरिमेंटच्या बॅकग्राऊंड मध्ये थिअरी होईल आता इथे. हम्म.
आता कॅमेरा चालू केलेला मला वाटलं कुठला तरी फिल्टरच लावलाय. श्रेयसचा कॅमेरा इतका क्लिअर कस काय दिसतोय? हा ना. नवीन फोन घेतलाय का तू? IIT IIT इंटरनेट. तिरुपती दाखवू का phone कुठला आहे? तिरुपती प्रसन्न ती इंटरनेट. स्टायपेंड की रोशनी है ये? नाही नाही. अच्छा, येलो येलो आय सी विश्वास इन डार्क. की रोशनी. RJ हाँ? ट्रस्ट. क्या? अरे विश्वास असं डीजे ऑपरेटर वाटतंय मला. असं इथे काहीतरी असं नॉब वगैरे हे करेल. अरे RJ ट्रस्ट. तुझ्यासाठी तो ऑपरेटरच आहे. अभी टाइम डीजे लगेगा. डीजे विश्वास. अरे डीजे. तो असं कट कट खतरनाक आहे एकदम. अरे मी त्याला म्हणलं मी जाऊ यू आर नाही आर्टिस्टिक टेक युअर आर्टिस्टिक लिबर्टी फील फ्री. ते कुठले रॅपर ते होते त्या पिक्चर मध्ये, आले नाव विसरलं. फ्रॉम TFR मुंबई. फ्रॉम शिव TFR से. मुंबई. कोणत्या? तुमचा चेहरा दाखवा, सुंदर चेहरा. हो एक मिनिट. सुंदर सुंदर चेहरा. वालेकुम. TFR. अरे वा. हॅलो. वाव. पुढच्या वेळेला हे ऋषिकेश लोक इथे talk स्वेटर घालून बसले. आम्हाला इथे इतकं गरम होत आहे. ते लो अरे टेम्परेचर थंडी आहे. ते लो टेम्परेचर करतात. स्वेटर घालणार. अरे लो निषेध टेम्परेचर फिजिक्स 5 करतात ते. केल्विन. त्यामुळं -5 केल्विन. 5 केल्विन टेम्परेचर आहे. -5. त्यांनी सिस्टम बरोबर स्वतःला पण 5 केल्विन वर ठेवले. अरे आज मी माझ्या सेमिनारमध्ये मी आज म्हटलं की लॉर्ड केल्विन हॅड सेड वन सेंटेन्स इन 1900 दॅट नो न्यू फिजिक्स विल बी डिस्कवर्ड. What is remains is only more precise measurements, and he was proved wrong by Rutherford. देन स्टँडर्ड मॉडेल. तो ट्रू असता तर आपले एफर्ट्स वाचले असते आज. रदरफोर्डचा आहे बर्थ आणि डेथ खूप भारी आहे. जेव्हा त्याचा बर्थ झाला होता ना, त्याच्या आधी लोकांना वाटलं होतं झाला फिजिक्स आता काय नवीन नाही होणार. आणि जेव्हा तो मेला ना तेव्हा ॲटम बॉम्ब वर्ल्ड वॉर होणारच होता, सेकंड वर्ल्ड वॉर. क्या बात. सगळं अरे ज्या स्टेजला असं वाटलंय ना की खूप काय आपल्याला कळलंय, तेव्हाच काहीतरी झालंय आणि नवीन आलंय. 97 मध्ये ADS-CFT आलंय. आता बघू आपण मेल्यावर काय होतं. ADS-CFT तरी खूप नवीन आहे. त्याच्यानंतर पण आता हे नीमा आणि गँग करते ना अँप्लिट्यूड मध्ये काम सगळं. अच्छा. अँप्लिट्यूड आणि जॉमेट्रीला रिलेट केलंय भाऊ. मॅथमॅटिक्स पॉलिहेड्रॉन वगैरे त्याच्यामधनं QFTचे अँप्लिट्यूड काढतात. विचार कर. जॉमेट्री आणि अँप्लिट्यूड कुठून लांब पर्यंत असं वाटतं संबंध नाही काय, पण जॉमेट्री मधून काढतात त्या अँप्लिट्यूड. फक्त पॉलिगॉन काढायचा, त्याचे काय ऑपरेशन्स करायचे त्याच्यामधनं, सिमेट्रीज मधनं अँप्लिट्यूड निघते. येते 5 मिनिटात. काय करायचं, मी तसं एकदम मिसलिडिंग टायटल दिले मुद्दाम. मी क्वांटम ग्रॅव्हिटी बद्दल तर काय बोलणार नाहीये, ते फक्त असं कॅप्चर करायला टाकलंय मी. मला नॅचरल नंबर्स येतात. परितोष नाही नॅचरल नंबर परितोष आला असता तर इंग्लिश मध्ये क्वेश्चन विचारले असते त्यांनी. त्याला कॉल करू का मी? कर त्याला सांग. अरे स्पेशल इन्व्हिटेशन, चेअर ऑफ द सेशन. हो, परितोष मजा नाही. चेअर ऑफ सेशन. देवेंद्र कुठे? फिलॉन्थ्रॉपी. देवेंद्रची एक्झाम आहे विचारता. ओ तुझी नाही. अरे त्याला सांग हे माझी 15-20 मिनिटात होईल. देवेंद्र किती अभ्यास करतो? देवेंद्र माहित नाही. हा, काय करतो देवेंद्रला मोर दॅन 2 मार्क्स घ्यायचे त्यावेळेस कन्व्हेन्स मध्ये ना. यावेळेस त्याला सांग की माझ्या प्रेझेंटेशन मध्ये उद्याचे प्रश्न आहेत एक्झामचे. अटेंड केलं तर त्याला उद्याचा पेपर इझी जाईल. काय अरे मी पण बोर्ड घेतला.
अरे बोर्ड घेतला का? हो. व्हाईट बोर्ड का घेतला मग? अरे वा बोर्ड. क्या बात, काय बात आहे. बढिया. वा. ब्लॅक बोर्ड घ्यायचा ना, मस्त फील आला असता. म्हणजे ते तो चॉकमुळे सगळं ऑफिसला पण खराब जात होऊन नाही गेलं. आता, तिथेच नाही. रूममध्येच असतो. काय काय? हो. एक नाही, आता नंबर. उन्हाळ्यात जावं लागतं ऑफिसला, जे एसी राहतो ना. आपण गेलेलो ना मागच्या वर्षी. हो. चांगलंय. हा, बरोबर. गरम असतो. काय गरम होतं भाई तिथे. मी तर 2 वेळा उन्हाळ्यातच गेलोय त्याच्याकडे. हो. उन्हाळ्यात ह्युमिडिटी खूप आहे तिथे. आपण गेलो होतो तेव्हा अरे असं सचिन जैन आलेला आहे TIFR ला. तो येतच असतो तिथे हो. सारखा. उद्या ते अर्ध्या टाइम तिथे. जुलियसचा टॉक आहे उद्या. तो जुलियस म्हणजे असा ना, तो मोठा केसवाला किंग्स हा हा. कॉलेज. तो त्यांनी हा. पोस्टर दिलेला वाटतं तिथे स्ट्रिंग मध्ये, इंडियन हम्म. स्ट्रिंग मध्ये. हम्म. हो. हम्म. काय एक टॉक समजत नाही मला काय झालं आहे. अरे मला पण नाही कळत. सुरुवातीचे 5 मिनिटं कळतं मला, त्याच्यानंतर डोक्याच्या वरून जातं. आणि पण हे मी लोक म्हणून आजचा पहिल्याच टॉक असा देणार आहे की सगळ्यांना कळेल, सगळ्यांना आपलंसं वाटेल असं बोलणार आहे मी. ये हमारा है. हे लोक इतक्या बेसिक तुम्ही फंडामेंटल बॅच प्रश्नांवर पण एक तास अर्धा तास प्रश्न विचारतात. तेव्हा TIFR मध्ये टॉक असतो कोणाचा, तेव्हा तो स्पीकर घाबरून जातो भरपूर वेळेस. ते शिराज आणि हे असतील ना, अभिजित हो गड्डे, हो. शिराज आणि संदीप. हे संदीप त्रिवेदी. भाई ग्रिल करतात. सचिन पण खूप क्वेश्चन विचारतो. हो. विश्वास आपला ऑपरेटर आहे तिथे, मस्त डीजे डीजे हो. DJ विश्वास. क्रॅटेक्स. तरी मला पण कळतो का. कट बघितला का त्याचा? खतरनाक आहे. हो हो. रॅप करणार आहे त्याला. याची सारखं उपमन्यू काय नाव त्याचं? उपमन्यू. निपुण विश्वास हा. जेनझी विश्वास जेनझी झाला आता. आपण मिलेनियल राहिलो. जनजी. हम्म. त्यांनी सेल्फ कट केलाय तो स्वतः. सेल्फ मेड. सेल्फ मेड पर्सन. दिसत आहे कोणाचा? गरिमा. मी राहुलला बोलत होता. राहुल आहे. माझं जर मध्ये इंटरनेट गेलं तर सांगा, नाही तर मी असंच बोलत राहीन आणि सगळे शांत राहतील, मला काय कळणार नाही. नाही, विश्वास साधा कॉल करेल. कॉल करतो. हा चालेल. नाहीतर स्पीकरच बाहेर होऊन जाईल प्रेझेंटेशनच्या. हो. सक्सेसफुली लॉकडाऊन. हल्ली पॉलिटिक्स मध्ये चाललंय ना असं, ज्याची पार्टी त्यालाच बाहेर करतात. हा तुझा कुठला कॅमेरा आहे? टॅबलेटचा आहे का? काय माहिती जर निपुण. तुझा टॅबलेटचा कॅमेरा आहे का? नाही, माझा लॅपटॉपचा कॅमेरा आहे. क्लिअर नाही का? म्हणजे टॅबचा जास्त क्लिअर असतो ना. हा थोडा. पण ठीक तसंही आहे. माझा चेहरा नाहीच बघायचा तुम्हाला, क्लिअर इनफ. प्रेझेंटेशनच बघायचंय. साफ कर नाही तर कॅमेरा. हे का वाटतो हा श्रेयसला बघ कसा HD फुल 1080p वाटतोय. काय हो ना. वाटतो? हा. अरे ते फोनवर जॉईन झालंय वाटतं. फोनवर जॉईन झालंय ना. नाही विश्वास ते फेअर अँड लवलीच्या ऍड मध्ये असतं ना, आपण निखार नाही आपल्याला काही. श्रेयसला HD ग्लो. एडी. श्रेयस 15 दिवसानंतर. निपुण 1 दिवसानंतर. विश्वास 2 दिवसानंतर. तसा श्रेयस डायरेक्ट 15 दिवसानंतर असेल. आला. नमस्कार. अरे चीफ गेस्ट मंडळाचे अध्यक्ष आलेले आहेत. सुरू त्यांना शाल श्रीफळ देऊन त्यांचं स्वागत करावे. भाऊ नमस्कार. बापरे. जॉलाईन देखो, जॉलाईन.
रोटेशनल सिमेट्री. हो साइड. प्रोफेशनल प्रोफेशनल प्रो मीटर. अरे मेरा प्राइमरी मॉनिटर अलग है, ये नॉन लैपटॉप के मॉनिटर से ज्वाइन सेंट्रोसिमेट्रिक. किया मैं. खतरनाक एकदम. अरे भाई इधर देख के बात कर, इधर देख के. ओए जय हिंद दोस्तों. हाय. मला वाटतंय हॅलो. परितोष 2 जागी जॉईन झालाय. त्याचं तिकडे ऑफिसचं पण काम चालू आहे. नाही तो कॉल ड्रॉप केला मी इकडे जॉईन व्हायला. अच्छा, अरे क्वांटम प्रायोरिटी. तू तिकडे पाहून का बोलतोय? क्वांटम ग्रॅव्हिटी. तिकडे माईक ऑफ केलाय फक्त. अरे नाही तिकडचा कॉल ड्रॉप केला ऍक्च्युली. अरे भाई, इकडे काय थर्ड बघतोय? पर्सन मध्ये प्रो लोक करतात. प्रो लोक असे साइड मध्ये अच्छा. कॅमेरा लावतात. मी पण तसं करतो. डिस्प्ले दोन असा असं चालू असतो. अरे आज युजफुल इन्साइट पाहिजे तुझे आम्हाला परितोष. कशा बाबतीत बोल ना. क्वांटम ग्रॅव्हिटी भाई, क्वांटम ग्रॅव्हिटी युअर कप ऑफ टी. ए चैतन्य कशी नाही, आहे? मी नंबर बद्दल मस्त. चैतन्य तू कशी आहे? कशी आहेस? -5 जिवंत केल्विन मध्ये. आहे. अच्छा जिंदा है और क्या चाहिए. तो ऋषिकेश बाई एकटाच माईक म्यूट करून. नाही फोनवर बोलतोय. नाही तो कोणाशी अच्छा तरी वो नाही. त्याला दुसरा कॉल आला. तो माझ्यासारखा नाही करत, तो दोन्ही कॉल एकत्र करतो ऋषिकेश. ए श्रेयांचा पार्टनर कुठे आहे? हो पेपर आहे उद्या. बाजूला. अच्छा अरे अच्छा, श्रेयस तुझा पेपर नाही उद्या? कसं मी चाललंय? बोललो अरे त्याला सांग माझ्या स्लाइड मध्ये प्रश्न आहेत उद्याचे. ए सगळेजण छोटे छोटे कॉन्व्हर्सेशन करतात, काही कळत नाहीये. बॉडी फक्त परितोष बोलेल. मेनी बॉडीज. असं Many मेनी body बॉडी problem. इक्वेशन नाही लागत. न्यूटन्स इक्वेशन नाही चालत मेनी बॉडी मध्ये. अरे सिरीज आहे ती 3 बॉडी प्रॉब्लेम. हो, three body problem. मी तेच बोलतो. भेटलाच नाही. हाय. रोज दिसतेस तू. एका युनिव्हर्सिटी मध्ये असून आदिती झालं का तुझं काम? परितोष थर्ड पर्सन मध्ये का जॉईन नाही ना झाला? अजून काही अपडेटच अरे. नाहीये. मी दुसरा मॉनिटर वापरतोय रे. क्या बात है भाई, एकदम अद्भुत ऋषिकेश अद्भुत दिसत टेक्नॉलॉजी. नाही तू आता. चैतन्य पण दिसत नाही तू आता. ए तुम्हाला मी गंमत mic माहितीये बंद का? केलं होतं. कांबळे सरांकडे 2-2 मॉनिटर आहेत. आय डोंट नो वाय. अरे ते पण परितोष सारखे दोन्ही साइडने जॉईन करतात. हा नाही मला असं वाटतं की त्यांचा साइड व्ह्यू चांगला असेल ना म्हणून. साइड प्रोफाईल. जॉ लाईन तू करंट जॉर आहे का? जॉ लाईन चांगली असेल सरांची. परितोष जॅंग. म्हणजे असेल त्यांना इन्स्पिरेशन. गायींनो माझा गेटचा रँक आला 470 आला. अरे Oh, गेट congratulations. कॉंग्रॅच्युलेशन. आता तूच स्टॉक दे. सक्सेस. टॉपिक हाऊ टू क्रॅक गेट. हाऊ टू क्रॅक गेट मी पण अंडर क्लास काढणार 500 आहे. वन अजून पुढच्या वर्षी देणार. अजून 2 डिजिट मध्ये आला की मी तिसऱ्या वर्षी क्लास काढणार. राहुल नाही परत क्लास 1 डिजिट स्टार्ट. तू स्पेसिफिक व्हिडिओ कर रँक अंडर 471. हाऊ टू हा हा हा. गेट. In 10 days. अंडर 471. इन हिंदी. पॉडकास्ट निपुण घेईल. हो अरे पॉडकास्ट सुरू करू शकतो. हो अरे आपल्याला काय गप्पाच मारायचं. अरे हल्ली आर्टिफिशियल इंटेलिजन्स युज करून कुठल्याही लँग्वेज मध्ये करता येतं. ही हिंदी नाही, सगळे लँग्वेजेस असतात त्याच्यात. म्हणजे माझ्या हेडफोन मध्ये मराठीत येऊ शकतो असा मी प्रोग्राम करतो. हे सगळं पहिलं एआयच्या अगोदर इन प्लेस आहे ती टेक्नॉलॉजी. हे डोक्यात त्यासाठी पण होते. पटकन कोडिंग करून देईल. तेच नाही लेगसी कोड आहे. काय करायचं चॅट Start जीपीटी करायचं. करून कॉपी. स्टार्ट करा. चलो. राहुल राहिला इंट्रोडक्शन द्यायचं. राहुल कॅमेरा ऑन कर. हो राहुल काय करतोय? वी डोंट नो इफ यू आर Prove that you are you. एक्झाम और नॉट. सॉरी इन द मीटिंग और नॉट. अरे राहुल अरे तू पीपीटी बनवला? हो हो मग कोड इम्पॉर्टंट द्या तुला. विश्वासनी पोस्टर पाठवला माझी मग नहीं, मला मतलब- correct होईल. मतलब लाइक छोड़ दिया तूने थ्योरी. लटक का है, बीमर का है. नाही लेटेक्स प्रोफेशनल
पीपीटी केली. प्रोफेशनल त्याच्यासाठी. हो. त्यांनी प्रत्येक स्लाइडला एकच Casual. ठेवलंय. अरे थोडा theory पीपीटी चालू. थोडी कॅज्युअल आहे. पीपीटी बिलकुल कॅज्युअल नाहीये. फ्रेंड्स मध्ये दाखवायची ना. ऐक विश्वास त्याला सर्टिफिकेट पण द्या नंतर. हा हे पण पाहिजे. सर्टिफिकेट ऑफ अटेंडन्स. ऑनलाईन नॅशनल लेवल कॉन्फरन्स. आपल्याला सर्टिफिकेट आपल्याला भेटलं पाहिजे अटेंडन्स साठी. आपल्याला अटेंडन्स मिळणार, ऑर्गनायझेशन मिळणार, निपुण अरे नाही पण स्पीकरचं मला मिळणार. पण पाहिजे. तुला स्पीकरचं फर्स्ट मिळणार आलो. एकच एंट्री होती आणि मी फर्स्ट आलो. मी बनवतो पोरांनो. आणि नॅशनल लेवल ऍड कर. तो खरंच बनवणार आहे. आणि फंड खरंच पण बनवणार. पाहिजे. फंड पण पाहिजे. नाव आय कॅन स्टेट मेक युजिंग हिमाचल आणि Participation certificate महाराष्ट्र पाहिजे. आणि केरळ यूज ना. करून मी बनवतो, नाव चेंज करतो फक्त. हो. मला आणि माझं एक स्ट्रॉंग करायचं आहे. एक कॉन्फरन्सचा काय तुला काय करायचं श्रेयश? सीव्ही स्ट्रॉंग करायचं आहे तर पार्टिसिपेशन हा. सर्टिफिकेट पाहिजे. या व्हिडिओ कॉलचं तू जर सीव्ही मध्ये टाकलं तर कुठे मिळणार नाही ऍडमिशन. अरे पुढे जाऊन असं मिळेल. कसं पुढे जाऊन मिळेल. परितोषने अटेंड केलं, परितोषने. हा ज्यावेळेस IT त्यांनी सगळं प्रोफेशनल. तू पोस्ट डॉकला जाशील ना, तुला सांगता येईल की परितोषने माझा कॉल अटेंड केला होता. मग ते हो. त्या पोस्ट डॉकच्या पॅनल वरती निपुणच असेल. चालतं हे लोगो लक्षात आहे का कोणाला? कुठला? ऑफकोर्स कोणाला नाही लक्षात, कोणाला नाही लक्षात. बोल. मला नाही लक्षात. अरे तुझं म्युझिक कुठे आहे? हा, परत music बघ मी. चालू करणार होतो. अरे म्युझिक आता नाही. म्युझिक आता माझं पहिले म्युझिक ऐकावं लागेल, त्याच्यानंतर खरं म्युझिक. ओपेनहायमर नाही. अरे इंटरस्टेलर. दाखवलंय. आम्ही नाही बघितला इंटरस्टेलर. मी नाही बघितलाय. बघ. आदित्यला काढा. मला अरे, विमोलाने काढतात शेअर कसं? केलं होतं पण मी इंटरस्टेलर नाही अरे बघितलं. एक्झिट How to कसं? exit from meeting. रिमूव्ह फ्रॉम द कॉल. हाऊ टू एक्झिट. आधी पिक्चर लावा. आधी तिला फिजिक्स काढून टाका. आधी पिक्चर लावा. मधून काढून टाका. तिला कांबळे सरांकडे पाठव पीएचडी करायला. चला पिक्चर सुरू करा आता. त्याने मला सेम केलं कारण मी कुठचा नव्हता बघितला. हेराफेरी नाही कुठचा रे. कोणतं? काय कुठचा तरी एक आणि हा नव्हता बघितला इंटरस्टेलर म्हणून त्याने मला शेम केलं. हा भूलभुलैया. मग मी भूलभुलैया बघितला. हा म्हणजे इंटरस्टेलर नाही बघितलं. इंटरस्टेलर नाही बघितला, भूलभुलैया बघितला. बुलबुले बघितला. अरे इंटरस्टेलर नव्हता ना युट्यूबला, भूलभुलैया होता. अरे वाव, कन्व्हिनियन्स फर्स्ट. नाही पण आजचा टॉक ऐकल्यावर तुला इंटरस्टेलर बघावं असं वाटेल. वा वा. मंजुलिका. मोटिवेशन ग्रेटर दॅन. मंजुलिका लेस दॅन गार्गॅन्चुआ. हा मग मी अजून ओपन हायवर नाही बघितलाय. अरे अरे मी पण. अरे ओपन आहे. आधी सांगायचं ना. थांब मी परत येतो. मी पेड अकाउंट घेऊन येतो नेटफ्लिक्सचा. नेटफ्लिक्स आहे पण मी अजून बघितलं नाही. नेटफ्लिक्स नाही, प्राईमला आहे बाय द वे. प्राईमला आहे ना. हा अरे टेलिग्रामला सर्व आहे. रेंटला आहे. इंटरस्टेलर प्राईमला आहे. टेलिग्राम नाही प्राईमला आहे पण रेंटला आहे ते. हो रेंटला. एक दिवसासाठी असतं. अरे रेंट देईल मी, काय बोलतो. फ्रॉम नॅचरल नंबर्स टू क्वांटम ग्रॅव्हिटी. फुल स्क्रीन करा. करायचं का चालू? फुल स्क्रीन. हो करतो ना. F5. चालू करायचं तुला. IT वाल्यांना माहिती आहे कुठलं शॉर्टकट. लई प्रेझेंटेशन दिली. हे जास्त आयटी करू नकोस. तोच फक्त आहे जो म्हणजे पैसे कमवतो आणि लॉंग टर्म पण पैसे कमवतो. मला तर वाटतंय परितोष टेक्निकल प्रॉब्लेम सॉल्व्ह करायला आहे चांगला. या technical support. प्रेझेंटेशन मधले टेक्निकल सपोर्ट बॅकग्राऊंड. आपले प्रेस F5 ऑन युअर कीबोर्ड. झालं ना, केलं. हा बापरे, इतका डाउनग्रेड होईल आयुष्यात वाटलं नव्हतं. राईट फ्रॉम सॉल्विंग अंडरस्टिमेट द पॉवर ऑफ AI. काय माहित पुढे जाऊन त्यासाठी माझ्या बोटातनं रक्त आलंय बघ. चालू कर आता. काय झालं? माझं बोट रक्ताचा अभिषेक झाला तुझ्या डॉगवर. तर आता चालू कर. बापरे. शिवरायांचाच ठीक आहे, चला. काय ते होतं ना तलवार बिलवार आता इंटरप्ट नका अरे करू. शुभारंभ. आवाज कोणाचा येतोय?
एकदम. फॅन कोणी लावलाय? हा कोणा सगळं बंद प्लीज, सगळं बंद अरे करा. चालू करा रे. ठीक आहे. हे आवाज कुठनं येतोय? कोणाचा तरी तुझाच येतोय message निपुट. येतोय असं मला वाटतं. नाही हा दुसरीकडनं येतोय कोणाचा तरी, असं टॉ करून असं बेल वाजवल्यासारखा आवाज येतो. ठीक आहे, एनिवे स्टार्ट करू. सो एक मिनिट, आवाज ऐकू येतोय ना व्यवस्थित? हो. ठीक आहे. प्लीज स्टार्ट द रेकॉर्डिंग. अरे so the talk is titled like this: from natural numbers to quantum gravity. So to give a spoiler alert, I won't be talking about quantum gravity because I don't know much about it, but I know a lot about natural numbers. Are you So doing that is what I'll this talk full about. screen? Full screen. This is full screen. प्रेझेंटेशन प्रेझेंटेशन मोड प्लीज. अदितीच्या नाही, माईकचा केलंय येतो मी. तसा आवाज. केलंय ऑलरेडी, प्रेझेंटेशन मोड केलंय. दिसत नाही का तुम्हाला? परितोष प्लीज अरे हेल्प. गुगलचं नाही. गुगलचं नाही. अरे परितोष, अरे horizontal. तुम्ही स्क्रीन एक्सपांड करा ना आपली तुमच्या व्ह्यू मध्ये जाऊन Device. full मी screen कर केलंय. ना. घरी मी केलंय. थांब, नाही मग दिसत नाही ते. अरे गरिमाचा हे बघ आता. दिसत नाहीये तुम्हाला? मला तर दिसतंय. मला तर दिसतंय. अच्छा माझं नेट मला सगळ्यांना दिसतंय. मी केलंय कारण फुल स्क्रीन. तुम्ही बहुतेक पिन नसेल केलं पिन पण नाही, आहे. त्याची पण नाही. किंवा इंटरनेट स्लो असेल. मी एकदा रिफ्रेश करतो का, बघतो. हा, रिफ्रेश कर. एकदा कन्फर्म करा सगळे, मग मी चालू करतो. नाही यार, मला अजून पण ते मला पण टॅब दिसतायत सगळे. टॅब्स दिसतात. हो. जाऊ दे मला पण टॅब दिसतंय, पण काही एवढं नाही. जाऊ दे चालू दे. थांब, एक काम करू. स्टॉप शेअरिंग. पूर्ण मी माझी विंडोज हे करतो, एंटायर स्क्रीन शेअर करतो. आता काय प्रॉब्लेम नाही होणार. शेअर. आता तुम्हाला स्क्रीन दिसते ना सगळ्यांना? हा, एंटायर स्क्रीन राईट. येस. ओके. ठीक आहे. ब्रावो. आता कूल. फुल स्क्रीन. खूप. माईक ऑफ करा सगळ्यांनी. ओके, लेट्स अरे स्टार्ट. परितोष काय पाठवा लागलाय? बाय द वे, कोणाला काही क्वेश्चन्स असतील तर विचारा. मी हिंदी, मराठी, इंग्लिश तिन्हीमध्ये बोलीन, जसं कम्फर्टेबल आहे सगळ्यांना. सो तेलुगू. तेलुगू नाही येत. अरे या परितोषला ठीक आहे. हे करा. Okay, from natural numbers to quantum gravity. So let's start. So as I said before, I won't be talking much about quantum gravity. This was just to capture your attention. I know more about natural numbers, so I'll talk more about that. But there are many interesting things that come up from starting from natural numbers. So let's explore those. So how did we discover natural numbers? Simple counting. That is what gives you natural numbers. And in this process, you discover something called addition. You add 1 to 1, you get 2. When you add 1, you get 3. So this is very simple. So these are called natural numbers because you naturally discovered them. Now, what are whole numbers? You just take a 0 along with the natural numbers. Those are whole numbers. Very simple stuff. What are integers? Those are basically whole numbers with negative natural numbers. Okay. But what actually does negative natural numbers mean? We never measure something negative actually in real life. So, but eventually you know that if you keep on subtracting something from a quantity, you will eventually end up with negative numbers, and those are basically negative natural numbers. So in the end, you have something like a notion of integers where you can count, add and subtract and get all the set of integers. So repeated addition is multiplication, repeated subtraction is division.
But what does it mean to divide, for example, 5 fruits among 3 people? This certainly is not an integer. So you know that there are some new kind of numbers which are not integers. So these are called as the rational numbers. Now, we all have done one simple exercise in our 10th or 11th class. Like, for example, the one that is titled on this slide, prove that root 2 is irrational. What do you mean by irrational? Irrational means some number cannot be expressed as integer upon integer. Right? And what is the best example for that? Pi. You take a circle, the circumference divided by the diameter, that's an irrational number, and you find it in nature. Although when you do some real life experiment, you never actually use the full irrational number. You always use a rational approximation. For example, you want to calculate area, you will use pi as 3.14. You will never use pi Hi. to Can the we entire prove that decimal, because it's an circumference upon infinite. diameter is irrational number? No, I think that's the definition of Definition, pi. right? I don't know how to prove that. Yeah, it's a definition of pi. It's known that it is irrational. Means you can actually show that circumference upon diameter is irrational. Probably that is true. What is the exact value that people have calculated using series or geometric methods? How can we show that So circumference upon diameter is irrational? because neither circumference nor diameter need be an integer, so you cannot apply this definition, integer upon integer, over there. If you have circumference as an integer and diameter as an integer, then you can say that what you get out of that ratio is a rational number. If something is a ratio, doesn't mean that it will always be a rational number, because any of that quantity could be irrational. So But a diameter, we can put diameter as some integer, but I don't know how. I don't know why circumference upon diameter is irrational. I think we can make a start from, let's say you have a radius which has a unit length, and let's say you traverse it by a certain angle such that the sector is also equal to one radius. So does this ring any bells as to what definition? no, I will give you how to prove that pi is irrational. So let's take a Radian. square of uh, length 1. Okay, try to approximate the area of the circle by a square. Okay, area of a square, and then increase its basically number of sides. Make it say n regular polygon. Okay, so what Okay. you will get in the end, in the n tends to infinity limit, is a circle. So actually what you have is a series here. Whenever you have an infinite series, then usually it is associated with an irrational number. For example, if you take e, what is e? E Okay, is 1 not plus. always necessary. We know good Huh? infinite series tending to a good No, integer, no, but no. not always necessary. I am not saying always. I am saying it can be. Absolutely. It is not necessary that it will be rational, but Yes. whenever you have something like an infinite series, usually it can add up to an irrational number. So that is the Yes. first hint, that when you have something like some kind of series where you have to sum terms from n going to infinity, you will get something which is irrational. For example, e. What is e? E is 1 plus 1 plus half plus 1 by 3 factorial plus 1 by 4 factorial. So all of these are rational numbers, but you add infinite number of rational numbers, you get an irrational number. Correct? Yes. So these are some useful irrational numbers that you observe in nature. For example, e, pi, etc. These are very useful in physical calculations. So कोणाच्या साईडने डिस्टर्बन्स आहे मागून, आय थिंक.
So we started from natural numbers, which were just obtained by counting. Then we added a 0 to it. We got whole numbers. We said that you have a process of addition. You also have a process of subtraction. So you get negative numbers. All of these together constitute integers. Then we said that, okay, you can do repeated addition, which is multiplication. Multiplication of two integers will be integers. But when you go to the process of repeated subtraction, which is division, you find that if you divide two integers, it need not be an integer. So there are some kind of numbers which, when added, give an integer, but they are not integer themselves. So rational numbers come into the picture. So far we have got rational numbers. Then what we said that, okay, rational numbers are those numbers which can be expressed as p by q. But again, you leave out some numbers. What are those? Those numbers are basically irrational. They cannot be expressed as p by q. And there are various examples like pi, e, etc. Okay. So these are the set of numbers that we have discovered so far in the talk. But is there more to it? So for example, you know that the square of any number is positive. Correct? But are there numbers whose square is negative? Yes, the answer is basically imaginary numbers. As the name suggests, imaginary, because you never measure imaginary numbers out of an experiment or a real life measurement. Correct. Even in real life, what you do is even you don't use the irrational numbers completely. You always use a rational part of the irrational numbers. You use pi equal to 22 by 7, pi equal to 3.14, or something like that. So actually, even if you say that you have a complex number, whenever you have some real life experiment or real life, you want to build something, you always use rational numbers only. So that is what you work with. So, but what happens when you add these imaginary numbers together with the real numbers? What you get is a complex plane, and it has very nice mathematical properties, which are very useful in describing physics of a large class of systems. So, for example, take classical electromagnetism. If you have a charge placed at some point x at time t equal to 0, and you want to study how how the electric field propagates, basically, or what is the effect of the source at any point in space at any given time. Correct? So the way to study this is Green's function, or an alternative term for this is basically 2-point correlation function, or what we call the propagator. So this will actually tell you that when you put some source somewhere in space-time, how this source is going to affect the field at some point in the space-time. So this Green's function will exactly tell you this, how the effect is propagated from the source. Okay. So is there any question here, or should I continue? Hello? Can you explain about the last 2 points in the slide again? How the complex number is involved in? How the complex number is involved in this, yes. So, for example, you know that if you have a charge placed at origin, okay, then you know what is the electric field of a charge at, let's say, a point x separated from the origin. It is just q square or q upon 4 pi epsilon naught r square. And the potential is q upon 4 pi epsilon naught r. Correct? So how do you get this q upon 4 pi epsilon naught r? You get this by solving actually del square v equal to rho upon epsilon naught, where you can take this rho, which is the charge density, to be q times a delta function, because you have a single charge placed at the origin. And this is actually the definition of Green's function also. Green's function, so whatever v you will get, that v is actually the Green's function. That will actually tell you how this charge is affecting the potential at various points. So this 1 over x that you get, that is the Green's function. So this Green's function is actually obtained by the analysis, by complex analysis. That is, you go to the Fourier transform it, go to the complex plane, do complex analysis, that is contour integral, and get the retarded Green's function. So this Green's function actually tells you how the source communicates effects.
at various points in the space-time. And for that, you need the tools of complex analysis. So that's why complex numbers don't appear directly in experiments, but to compute some physical quantities, you require the techniques of complex numbers. That's why they are important. So having said this, let's ask a very good question. Can effect precede cause ever? So in classical physics, effect always occurs after cause. It doesn't make sense that if we place a charge somewhere, then electric field appeared before the charge. That is something illogical to us, right? In classical physics. So the basic constraint, if you place some charge at origin at time t equal to 0, then the electric field will satisfy this basic constraint. E of xt is theta of t minus x by c f of x. So this theta function basically takes care of the fact that the electric field at certain point will only be non-zero after some lapse of time. Okay, because if you place a charge at origin, for the electric field to be non-zero at some other point, basically this point has to communicate this information to that point, and that will take some finite time, which is basically equal to distance upon the speed of light. Okay, so before that there will be no electric field, but once that photon has traveled from the charge to that place, the electric field will be switched on over there. And this propagation of photon basically is this process exactly in mathematical sense is the Green's function. It basically communicates that there is some source placed somewhere. It communicates the information of the source to all places in the space-time. Okay. But now let's ask, is it possible that somehow before the charge was placed, the electric field was non-zero? Is it possible? In this picture, in this classical picture, that is not true. But if you assume that there are particles which propagate backward in time, then yes. So for example, the modern theory of quantum mechanics conciled with relativity, which is QFT, in that you have both particles and antiparticles. And what you can do is you can view a particle moving forward in time as an antiparticle moving backward in time. And that's why in classical physics, for example, you have a propagator which is called as a retarded propagator, which makes retarded propagator or retarded Green's function, which makes sure that whatever effects happen in the system, they always occur after the source has been introduced in the system. For example, electric field will be non-zero after the charge has been placed, not before that. But in quantum mechanics or in QFT, what you use, the Green's function that you use is called as the Feynman's Green's function. What happens is it basically distributes the effect before and after. And the way to think about this is the particle propagates the information forward in time, while you know that in your theory, in quantum mechanics, you also have an antiparticle which can propagate backward in time. So you have an effect distributed before and after the source has been introduced. So this is the picture in QFT. Nitin, what is the retarded Green function then? I have read somewhere the retarded Green function. So exactly, if you open Griffiths or any other book like mathematical physics, Mariel-Bose or Arfkin, you will find that problem of solving Green's function for this del square operator, Laplacian operator. Del square g equal to delta of x minus x prime. So whatever g you get over there, that is nothing but the retarded Green's function. Like in electrodynamics, 1 over x minus x prime potential, that is nothing but the retarded Green's function. Retarded means effect will always occur after the cause. That is what is meant by retarded. Okay. So yeah. Now let's ask, are all numbers discovered? So we started from natural numbers, we went to integers, then we went to
rational numbers, then we went to irrational. Then from there, we even expanded the horizons and went to the complex plane. Now, I will ask one more question. Are there numbers whose square is 0, but those numbers are Yeah, not I 0? have a question about this anti-particle thing you just said. Suppose Yes, yes. I can take one example where there is one particle and one antiparticle. So suppose I have to see their interaction. So how can I define their interaction with respect to time? That which field is going backward and how it's reacting with the forward going field. So in relativity, you know that basically E square is P square plus M square, correct? Mhm. Relativistic in relativistic theory, energy E square is P square plus M square, correct? So Right. what is E then? It is plus minus square root of P square plus M square, correct? So there are two types of energies. One is positive and negative. So the positive energy solutions are interpreted as particles, while the negative energy solutions or particles with negative energy are treated as antiparticles. So, for example, in quantum mechanics, you have the time evolution operator, right? E raised to I h t. H is like energy. If h is greater than 0, basically it will take the system forward in time. But if h is less than 0, it will take system backward in time. So here you have two types of energies, positive and negative. So that's why you can think of particle as moving forward in time and antiparticles as moving backward in time. So let's say two particles, one particle and antiparticle are colliding. So you are saying that from the No, frame of for reference of hmm, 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 hmm. from the frame of Both. reference of antiparticle, you are saying that this effect of collisions happened first, and now they are coming back, right? That's what you are saying. No, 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 no. So That is energy is not what released I'm first, saying. and then they are going back. Is it that? Nay, to first specify the problem, you have to first go to asymptotic past and asymptotic future. Because when you say that something interacts, these were somewhere at late times or at Yeah, but late asymptotic past and future will be different for from the perspective of antiparticle and particle, right? Let's say I'm looking from the particle perspective. So correct. from part, Correct, yeah. correct. But that is what even I am confused about. When I first, like we also learned in QFT, Mhm. we were told that retarded propagator basically is used in classical physics. Feynman propagator is used in QFT because there are antiparticles and particles both. So if you think that there is some antiparticle which is there at, let's say, late future or asymptotic future, and it's basically, so I don't know how to think about it. Like, Yeah. is it the propagation of antiparticle? Uh, I don't know how to put it in words correctly, but yeah. So, for example, you know that there cannot be space like everyone in this video call knows that there cannot be space like propagation in relativity. That is, you cannot move faster than light. Correct. So, if some point is separated from me faster than or some point is separated from me by a space-like separation. That is what we call in relativity space-like separation. That is, you cannot move faster than speed of light. Then basically, if I do something here, it cannot affect or reach that place and cause some effect over there. Correct. So in QFT, the way this is reconciled, this whole idea that if some particle is created over here, then it cannot travel faster than light and cannot affect something at that place, is actually reconciled through the concept of antiparticle. Basically, what it says is an antiparticle is created at that position, and an antiparticle travels backward and a particle travels forward, and they annihilate each other's effects. But this only happens for a space like uh, separated points. It doesn't happen for time like separated points. So, Yeah. So what uh, about the yeah, okay. So what about the entangled system then? How they can be simultaneous? How they can show simultaneous effect? entangled means you have to prepare first an Means entangled state, right?
If the theory is just free, like it's just sea of particle antiparticles popping out, it's just a vacuum state, right? Unless and until you introduce some interaction in the system, these particles, antiparticles, or Yeah. these won't interact with each other. They will So just the entangled system pop in. will only present in the time like cone, right? So it can't happen that one particle it is in time like and one is in space like and they're entangled. It can't happen, right? No, I don't think so. Right. Because I don't know. There is something called ER equals CPR also, right? Yeah. Because entangled states are connected by some kind of wormhole or something like that. I also don't know details, but yeah. And for wormhole solutions to exist, I don't know what are the conditions, whether these points should be space-like separated or time-like separated. But the idea here is very simple, that classically we cannot think of this problem that something is going to happen before the cause was introduced in the system. But somehow quantum mechanically you have to give up on this notion. That's the simple idea here for everyone, like those who are not familiar with QFT and all those technicalities, because this is very non-technical talk. Okay, so yeah, so now let's ask this. So we went from integers, natural numbers, to integers, to rationals, to irrationals, to reals, and then to complex. Have we exhausted all kinds of numbers yet? So let me answer this question in this slide. So what if I tell you there are numbers whose square is 0, but those numbers are not 0? It doesn't make sense if you say that these numbers are either complex or real, because if a square of a complex number is 0, the complex number has to be 0. But indeed, there are such numbers, and fermions, for example, if you represent fermions by fields, these fields exactly take these values, which we call as Grassmann numbers, after the, I don't know whether he's called physicist or mathematician, but his name was Grassmann, who discovered these numbers. And these are called anti-commuting numbers because, as you can see, point number 3, they basically satisfy a into b is equal to minus b into a. Usual numbers, if you take any complex number or real number, if you multiply two of them, a times b, it is equal to b times a. But if you take a Grassmann number, if you multiply a times b, you get minus b times a. So put b equal to a, what do you get? You get a square equal to 0, right? If you put b equal to a, you'll get a square equal to minus a square, which means a square equal to 0. But the beauty is that a need not be 0 here. A is called a Grassmann number. And so somehow these numbers are as fundamental as your usual complex numbers, because somehow these fermion fields seem to take these Grassmann values, or it's called a Grassmann valued field. And then the Pauli's exclusion principle, basically, which states that two electrons cannot take the same quantum state. That is very natural in this, because if you interpret A as an electron, if you square that electron, you get 0. What does squaring an electron mean here? Roughly, it means if you take an electron, put it in some quantum state, take another electron, put it in the same quantum state, the answer is 0. Basically, that cannot happen. Okay, so in numbers also, you see there are two kinds of numbers. First, you can roughly associate them with bosons. The second one, you can roughly associate with fermions. There are two kinds of numbers: commuting numbers, those are called C numbers, and there are anti-commuting numbers, which are called A numbers.
So commuting numbers represent bosons, while anti-commuting numbers represent fermions, and that's what we have in nature also. We have two kinds of particles, bosons and fermions, and their statistics is different. Bosons have a different statistics than fermions, and that is rooted in the very nature of numbers that are used to represent these particles. And that's why it's important to hear the universe through the sound of mathematics, because mathematics has so deep structures, so beautiful and deep structures, that sometimes they can actually give you a hint about what you expect to look at. Okay. So now let's look at some infinite series. So what is 1 minus 1 plus 1 minus 1, so on? If I group 1 minus 1 plus 1 minus 1 like this, you will say that the answer is 0. But if I group it like this, 1 minus 1 plus 1 as one block, then you will say that the answer is always, sorry. Yeah, if I group it like this, 1, then these two together, or rather, yeah, if you stop at an odd juncture here, for example, you will say that the answer is 1. But if you stop at some even juncture, you will say that the answer is 0. Correct? So this series is confusing. We cannot say whether it will stop at an odd juncture or an even juncture, because this is an infinite series. If you stop 1 minus 1, if you stop at an even juncture, you will get 0. Odd juncture will be 1. So what is actually the sum of this series? It's actually half. And now this sounds strange, because Odd juncture also, I think we will get 0, right? 1 minus 1 plus 1. No. So here you will get 1. Then again there is minus 1 plus 1 minus 1. There, So that time you will get minus. You will get minus 1. No, you so will get 0. Yeah, exactly. So for even you will get 0. Odd you will always get 1. No. Oh, let's say you have 6 numbers. 1 minus 1 plus 1. So these 3 will give you 1, and then minus 1 Other plus 3, 1 minus 1 will correct, give you that will give minus you minus 1. So you'll now get they 0. will give you 0. Correct. Now you take 7 numbers instead of 6. So the next number will be plus 1. So always, this series will fluctuate between 0 and 1. So you see, this series doesn't contain any divergent terms. In fact, if you stop this series anywhere, you always get either 0 or 1. But what exactly happens when you sum it, like you actually do that infinite sum? So the way mathematicians do this, even I don't have a very good answer to this, but they say the answer is half. And now the natural question is, how can integers add up to give a fraction? How does it even make sense? So it does not make sense, first of all, because you know that two integers always add up to an integer. But here the catch is that this is an infinite series. So in infinite series, you can't say. That's not a very helpful answer, but still it is an answer. So let's stick to that. And then, so yeah, this is one example. The second example is, if you take 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus ... do this infinite sum. Now you know if you truncate at any n, you know the answer. It's n into n plus 1 by 2. That is what we know from basic AP, GP, whatever we used to study in school. But what is the exact answer if I just keep on adding numbers? Now naively you think that it is divergent. It will be some plus huge number, plus infinity or something. Correct? But if you ask Ramanujan, or if you ask someone who knows Riemann zeta function, he will say the answer is minus 1 by 12 plus a divergent piece. So he will actually say the answer is minus 1 by 12. First of all, it's not an integer. And second, it's also negative. How can infinite number of integers add up, positive integers add up to a negative fraction? That doesn't make sense at all. But somehow this does make sense, because I will tell you a simple way to think about this is, whenever you have a divergence, there is always, this divergence always breaks up into
some finite piece plus divergent piece. This finite piece actually doesn't depend on the way you have extracted this out. So the way you extract this finite piece out is by regularization. For example, if you have something like integral 0 to infinity dx, that is just infinite, but you can regularize this by adding something which is convergent. For example, take e raised to minus x. Now if you do integral 0 to infinity e raised to minus x dx, you will get 1. Correct? So there are various ways to regularize divergences. So many times what happens is this divergence contains a finite piece plus divergent piece, and this finite piece actually contains the physical information. So it's not necessary that if you get a divergence, you just throw it away. It can contain useful physical information. And now I'll tell you the last point. So basically this series, this 1 plus 2 plus 3 so on equal to minus 1 by 12, this is given by Ramanujan. And it's actually used to prove that a consistent bosonic string theory requires 26 spacetime dimensions. So this is given in string theory textbooks. You can check. I got one from Paritosh and I thank him for that. So Paritosh gave me this string theory book, which has this proof that consistent bosonic string theory requires 26 spacetime dimensions, and it requires us to use 1 plus 2 plus 3 is equal to so on is equal to minus 1 by 12. So if someday someone actually discovers that there are actually 26 spacetime dimensions or 10 spacetime dimensions, then probably you can say that this result is correct. Although I'm not sure, but still, that is actually interesting. So yeah, correct. So what is divergence? Divergence is something infinite. You can add, multiply, divide, subtract. If you add or multiply to infinities, you will always get an infinity. But something interesting happens when you divide to infinities or you subtract to infinities. For example, take this the equation here. Limit x tends to infinity, x plus 2 upon 3x plus 4. If you take x tends to infinity limit, if you see numerator, it is basically infinity. If you see denominator, that is also infinity. But when you take the limit, you will see that this basically goes to 1 by 3. So the limit is finite. Even though the numerator is infinity, denominator is also infinity. So you can get a useful finite result by dividing to infinities. Same is the case with subtraction also. For example, take this integral 1 to infinity 1 over 3x plus 4. This is basically log of 3x plus 4. And you substitute the upper and lower values, you will get log of infinity minus log 7, which is divergent because log of infinity is divergent. But now you compute another integral, which is 1 over 3x plus 7, integral 1 to infinity. This will again be log of infinity minus log of 10. And if you subtract these two, basically you will find that log of infinity gets cancelled and you will get a finite answer. So actually, subtracting infinities or dividing infinities is a very tricky game and interesting also because it can give you something useful. And this is what actually happens in QFT. Can you go on the previous slide? Yeah, where you have taken what is the limit x tends to infinity x plus 2 upon 3x plus 4. So generally we do take derivative at numerator and derivative at denominator, right? So the answer will be 1 by 3. But here I just noticed one interesting fact. If I put x equal to minus 1 by 12, then also I am getting 1 by 3. So is it just a coincidence? I don't know. I just constructed this example out of random. And you are saying that if I put x equal to minus 1 by 12, minus 1 by 12. This is interesting. Yeah. Minus 1 by 12. Has everybody else noticed this? But it just, I think it's just a mathematical coincidence. काय? मी मिस केलं. पुन्हा एकदा सांगशील काय म्हणत होता तुम्ही? हा, बेसिकली पॉइंट इथे हा आहे की इन्फिनिटी जर एखादी क्वांटिटी असेल आणि दुसरी क्वांटिटी इन्फिनिटी असेल आणि दोघांना समजा मी सबट्रॅक्ट किंवा डिवाइड केलं तर मला एक
फायनाईट क्वांटिटी मिळू शकते. फॉर एक्झाम्पल हा इथे जो आहे लिमिट एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी x+2/3x+4, त्याचं मी लिमिट घेतलं एक्स टेंड्स टू इन्फिनिटी, तर मला 1/3 मिळेल. आणि ऋषिकेशचं असं म्हणणं आहे की त्या एक्सच्या जागी जर मी -1/12 टाकलं तरी पण मला 1/3 मिळेल. सो हा कोइन्सिडन्स आहे का बाकी एक्झाम्पल्स मध्ये पण असंच होईल? सो हे बघावं लागेल. इंटरेस्टिंग आहे. बाकीच्यांना कळलं का हे? हॅलो, नाही, आय थिंक मी काहीतरी चुकीचं म्हटलं. हा जस्ट डिलीट इट. -23/12 नाही येत चुकलंय. नाही येत का? नाही येत. सॉरी. चालतं. मी तर पेन पेपर घेऊन बसले नाही का? ठीक आहे, मग काय -1/12 टाकलं तर नाही येते आन्सर. पण ठीक आहे. पण the point is this, कि if I take a ratio of 2 infinities or if I subtract 2 infinities, there is a chance, I won't say that will happen always, but there is a chance that you can get a finite answer. So it is interesting in this sense. Okay. So are divergences important? They are, because in QFT this leads to something called as renormalization. So what renormalization physically means is the couplings or masses that you measure from an experiment, they are sensitive to the energy scale at which you are performing the experiment. So if you perform that same experiments at some other energy, you'll get some different value of mass or the coupling, because couplings and masses in general depend on the energy scale due to interactions. So interactions actually modify the masses or the couplings. Okay. So this is the basic idea of renormalization and of QFT. And this whole idea of QFT fails for gravity. And gravity is said to be non-renormalizable. And this is where actually effective field theory comes into play, which basically tells you that if I want to do something at a very large scale, I don't have to worry about something at a very small scale. For example, if I want to launch a satellite, I won't do calculations. I won't do atomic calculations. I will do calculations at that scale. So physics somehow doesn't really care what happens at very short distances when you're working I'm at very just confused large here. distances. So when you're taking the scattering of two particles and calculating the mass of that scattered particle, or so you're saying that if I do scattering in low energy, then the mass will be different, and if I do the scattering in the high energy, then the mass will be different. That's Correct. what you're saying? Yes. Mass gets corrected due to interactions. That is the point. If you see, how do you measure some quantity? You have to interact with it, right? And what quantum mechanics tells you, when you interact with that quantity, basically you modify that quantity itself. So the way you interact with that quantity is going to modify that quantity. So whatever value you will extract out of that experiment, Right. correct? That will depend on how you interact with it. So that's the whole idea of renormalization. And interestingly, what happens in QFT, you get divergences when you compute some scattering amplitudes. But you see, the reason you get divergence is because you assume that the coupling or the mass is constant throughout the energy scale. That is not the case. It actually runs with the energy scale. And that is how you get a finite answer. Because you assume that the mass or the coupling in your theory, that runs with the energy, that changes with the energy. Okay. And so, yeah. And this whole idea of QFT basically fails in the context of gravity. And that's where the research has been for the last, I think, half or more than half a decade, starting from string theory, ADS, CFT, and boom of particle physics, standard model, etc.
beyond standard model, etc. So you're saying that gravitational constant is independent of the energy scale. No, we actually don't know because we don't know if QFT is the correct description for gravity. Till now, we have failed. We don't know. I mean, this is a very open question, I think. I don't know, like, whether it is true or not. Because if you want to say that, yeah, okay. If you want to say that something is independent of energy scale, that is actually related to conformal invariance, which usually happens in conformal theory. What do you mean by conformal theory? A conformal theory simply means if you do something at small scale, it doesn't, it will hold also at a larger scale. So there is scale invariance in your theory. If you see some basically, if you do some experiment at very small scale, it will give you some results, and if you do that same experiment at a very large scale, you'll get the same uh, what you say result out of that experiment. Then the system that you're studying is conformally invariant. It is scale invariant. It doesn't depend upon the energy scale at which you are studying the experiment. So those are conformal theories, but gravity is not a conformal theory as far as I know. Is it small scale and large scale? तुझा आवाज खूप हळू आहे. हॅलो, हा आता हा ठीक आहे. बोल. तू म्हटला की लोकल आणि सॉरी, तू म्हटला की स्मॉल आणि लार्ज स्केल एक्सपेरिमेंट्स रिझल्ट शुड बी मॅचिंग ऑलमोस्ट फॉर कन्फर्मली थिअरी. मग ते लोकल आणि ग्लोबल समाधानाशी समोर रिलेटेड आहे का? तिथे तेच आहे. नाही, लोकल आणि ग्लोबलची संबंध नाही याचा. लोकल अँड ग्लोबल डझंट मेक सेन्स इन अ कन्फॉर्मल थिअरी बिकॉज दे आर रिलेटेड बाय स्केलिंग. If I have, let's say, epsilon, small distance, if I multiply this small distance by a very large number, it will become a very large distance. And if I'm saying my system is scale invariant, it doesn't care about the scales at which I'm looking, then this distance and this distance means the same thing for the system. So local and global is the same thing in a conformal theory. So conformal theory, in a conformal theory, there is no notion of actually local or global. चैतन्याने क्वेश्चन कळलं? प्रश्न आहे चॅट मध्ये. प्रश्न Are there any examples of conformal theory? Yes, Vishwas will give you examples of conformal theory. Condensed matter people should give examples. So one of the best known conformal theories, n equals to 4 supersymmetric Yang-Mills theory. So it basically contains gluons or spin 1 particles, spin half particles, and scalar particles. This is the content of the theory. So this is a conformally invariant theory or conformal theory. And in condensed matter, like SYK model, I think it is a conformal, that is a CFT. So it's basically a one-dimensional lattice with fermions, as far as I know. Vishwas can tell more, I think, about it. So yeah, this is pretty much my last slide. And this, so I want to emphasize on the last point actually, where the idea of effective field theory. Basically, if you want to compute, for example, if you want to look at the Earth's trajectory around the sun, you won't care about what happens at the atomic distances. You will only take things which are relevant at those distance scales. You will ignore everything else. And ignoring everything else, even with that, you get a very good answer. That means it's actually not that relevant. And this is how we understand gravity right now. That since we don't understand gravity at small scales, but we do understand gravity at large scales, which is basically general theory of relativity given by Einstein. So at cosmological scales, you can apply general theory of relativity and you can get good answers. Correct? That itself means that it's not sensitive to what is happening at very small scales. So we understand gravity,
but at large scales. Or I will say we understand gravity as an effective field theory. But we don't still understand what is the full theory of quantum gravity. That is gravity at short distances and gravity at very long. One unifying picture for gravity at all distance scales. That we don't have. So this is basically where my technical part of the talk ends. And now some quotes. So Joker said in his Dark Knight movie that madness is like gravity, and I would like to say that gravity is like madness because it is very complicated. So I will swap these two words here, replace madness by gravity and gravity by madness. That's one thing. And the second quote is from Westworld. This actually answers the question that people ask, when will a consistent theory of quantum gravity be discovered? So as far as today is concerned, I think the answer is almost never. And the last is Interstellar. Our survival instinct is our single greatest source of inspiration. I don't know if you can hear. Can you hear the music? No. It is only for yourself. No. I think we should take our next talk on Discord. No, what I'll do is actually just a minute. हॅलो. येस. हा, आवाज ऐकू येतो ना? हो. आता येईल आय थिंक तुम्हाला. येस येस. Dr. Man. अरे पूर्ण ऐकावं लागणार आहे का? त्याच्यानंतर थँक्यू आहे फक्त. झालं. अरे मला काय विचारायचं होतं हा. की ग्रॅव्हिटीला आपण असं म्हणू शकतो का की ही फक्त इमर्जंट प्रॉपर्टी आहे? ग्रॅव्हिटी इमर्जंट, ऍक्च्युली सगळंच इमर्जंट असलं पाहिजे. एखादी थिअरी ज्याच्यामधून सगळं निघेल, ग्रॅव्हिटी निघेल, सगळे फोर्सेस निघतील, सगळंच इमर्जंट पाहिजे. जी थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग वगैरे जे म्हणतात ना, ते ऍक्च्युअल त्याच्यामध्ये सगळं इमर्जंट असलं पाहिजे. फॉर एक्झाम्पल, जेव्हा मी म्हणतो की इलेक्ट्रिक चार्ज आहे 1.6 इंटू 10⁻⁻19, का 1.6 इंटू 10⁻⁻19च का? 1.6 इंटू 10⁻18 का नाही? ती व्हॅल्यू कशी येते? ती व्हॅल्यू पण इमर्जंट असली पाहिजे त्या थिअरीमधनं. युजली काय होतं, आपण हे कपलिंग किंवा हे व्हॅल्यूज जे आहेत ते आपण थिअरीमध्ये टाकतो आणि आन्सर काढतो. जी थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग असेल ना, त्याच्यामधनं हे व्हॅल्यूज पण निघतील, कारण ती थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग आहे. ते सगळं एक्सप्लेन करेल तुला, सगळ्या व्हॅल्यूज सकट. हे बेस्ट आहे. मॅडनेस इज लाईक ग्रॅव्हिटी. आणि ते नंबर्स कुठले सांगितले तू? फर्मिऑन नंबर्स, ग्रिशम.
ग्रासमॅन. ग्रासमॅन नंबर. ग्रासमॅन नंबर. त्याच्या अजून काही प्रॉपर्टीज आहेत मग? हा, त्याचे खूप मस्त प्रॉपर्टीज आहेत. इंटिग्रल्स वगैरे पण खूप मस्त असतात त्याचे. मी दाखवतो कधीतरी एका टॉकमध्ये. म्हणजे जे युजली असतं ना, समजा तू डीएक्स केलंस, इंटिग्रल 0 to इन्फिनिटी डीएक्स केलं, तर काय मिळतं तुला? इन्फिनिटी. करेक्ट. आता जर तू इंटिग्रल ऑफ सम डी थिटा, थिटा म्हणजे अँटी कम्युटिंग नंबर किंवा ग्रासमॅन नंबर आहे, इंटिग्रल ऑफ डी थिटा केलं तर तुला 0 मिळतं. सो याचे प्रॉपर्टीज उलटे असतात रिअल नंबर्स पेक्षा. हा. आणि हे फर्मिऑन्स डिस्क्राईब करतात. सो बेसिकली पावलीज एक्सक्लुजन प्रिन्सिपल एकदम काय म्हणतात त्याला, कोरमध्ये आहे ह्याच्या. अजून काय क्वेश्चन्स आहेत का? विचारा कशावरही. लूज स्टॉक होता तसा. पी ॲडिक नंबर बद्दल वाचलंय तू? कशाबद्दल? पी ॲडिक नंबर. नाही, काय आहे? मला कम्प्लीट माहित नाही, पण त्याचा पण काहीतरी प्राईम नंबरशी रिलेटेड असतात ते, आणि त्याचं पण काहीतरी स्ट्रिंग थिअरीत आहे त्या नंबर थिअरीवरून. सगळ्यात डेंजरस मला हे वाटलं की 1 + 2 + 3 = -1/12 हे यूज करून तू प्रूव्ह करू शकतो की स्ट्रिंग थिअरी रिक्वायर्स 26 स्पेस टाइम डायमेन्शन्स टू बी कन्सिस्टंट. हे परितोषने दिलेल्या बुकमध्ये आहे, ते झुईबॅक. डेंजरस. हे परितोषने जे वाचून सोडून दिलंय ते आता निपुण वाचतोय. हे ऍक्च्युली ट्रू आहे, पण बाय द वे मला नाही वाटत की आपण एवढे पण क्लोज आहोत थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग किंवा क्वांटम ग्रॅव्हिटीच्या. पेपर्स काढतात फक्त लोक. पेपर्स करतात म्हणजे पेपर्स पब्लिश करतायत, पण त्याच्यातनं काही नॉन ट्रिव्हियल नाही निघत आहे. म्हणजे जसं आईन्स्टाईननी जनरल रिलेटिव्हिटी दिली, जे डिरॅक. डिस्कव्हरेबल आहे ते 90s पर्यंत होऊन गेलंय. आता फक्त नाही, तेच इव्हन रिपीटेटेड झालंय. एडीएससीएफटी पण जरी म्हटलं ना, एडीएससीएफटी जरी खूप मोठा सेफ्टी खूप नॉन ट्रिव्हियल. एडीएससीएफटी, पण त्याचा प्रॉब्लेम हाच आहे ना की ते एडीएससीएफटी आहे. डीएससीएफटी आता लोक करतात, ते तर कारण आहे. आपलं युनिव्हर्स एक्सपांडिंग युनिव्हर्स आहे, इट्स नॉट अ स्फिअर. होलोग्राफी पण खूप इंटरेस्टिंग आहे. हे होलोग्राफीच आहे. हे पिक्चर मागचं ते इंटरस्टेलर मध्ये हे लाईट जे आहे ते असं प्रोजेक्ट केलंय त्यांनी काय काय यूज करून. अच्छा. ती शिप जाते ना ती ब्लॅक होल मध्ये. नाही, म्हणजे मला विचारायचं होतं की जर क्वांटम ग्रॅव्हिटीमध्ये कोणतरी पेपर काढले, मग मला वाटलं की ते युनिफिकेशनसाठीच करत असेल, काहीतरी रिलेटेड टू युनिफिकेशन. नाही, युनिफिकेशनच अल्टिमेट गोल तेच आहे. पण असं होतं ना की क्वांटम ग्रॅव्हिटीला पण एवढे ब्रांचेस आहेत किंवा एवढे जास्त अप्रोचेस आहेत. जसं होलोग्राफी एक आहे, एक प्युअर पार्टिकल फिजिक्सचा पर्स्पेक्टिव्ह आहे जो आम्ही करतो, एक पार्टिकल फिजिक्स आणि सुपर सिमेट्री. त्याच्यानंतर एक आहे लूप क्वांटम ग्रॅव्हिटी. असे इतके सगळे अप्रोचेस आहेत क्वांटम ग्रॅव्हिटीला. आणि मग काय लोक करतात माहिती का, त्या अप्रोचची मॅथमॅटिक्स स्टडी करतात रादर दॅन क्वांटम आणि ग्रॅव्हिटी. त्यातच अडकतात. आता तर ऍक्च्युली असं झालंय ना, लोक जास्त मॅथमॅटिक्स स्टडी करतायत या सगळ्या क्यूएफटी, जनरल रिलेटिव्हिटी, पार्टिकल फिजिक्स. रँडम मॅट्रिक्स थिअरी. फिजिकल फिनॉमिना आहे का कुठला याची की हा फिजिकल फिनॉमिना मी एक्सप्लेन नाही करू शकत इफ आय डोंट कंबाईन क्वांटम ग्रॅव्हिटी? नाही आहे ना असं आतापर्यंत. सगळे बघ, इलेक्ट्रोमॅग्नेटिक फोर्स, स्ट्रॉंग फोर्स, वीक फोर्स, हे तिन्ही स्टँडर्ड मॉडेल कव्हर करतो. सो तू सगळा सेक्टर एक्सप्लेन केलाय, अनलेस अँड अंटिल तू मला येऊन उद्या म्हणशील की एक फिफ्थ फोर्स पण आहे. आतापर्यंत आपल्या नॉलेजमध्ये 4च आहेत, त्याच्यापैकी 3 बरोबर अप टू 10 का 11 डेसिमल प्लेसेस एक्सपेरिमेंट आणि थिअरी आर इन अग्रीमेंट. सो बेसिकली ऍक्च्युली इट्स नॉट नेसेसरी क्वांटम ग्रॅव्हिटी त्या सेन्समध्ये, बट टू रिअली अंडरस्टँड हाऊ युनिव्हर्स वर्क्स किंवा एक डिस्टन्स, ह्याचा पण प्रॉब्लेम आहे ना. तू आता बघ, ग्रॅव्हिटी केवढी वीक आहे, 2 इलेक्ट्रॉन मधलं कुलोम रिपल्शन केवढं जास्त आहे, आणि 2 इलेक्ट्रॉन मधलं जर तू ग्रॅव्हिटेशनल फोर्स काढला तो केवढा स्मॉल आहे. सो हे स्केल्स वेगवेगळे आहेत, तुला दिसतील. स्ट्रॉंग फोर्सची एक स्केल आहे, इलेक्ट्रिक फोर्सची एक स्केल आहे. हे स्केल्सला बोलतात हायरार्की प्रॉब्लेम, की हे वेगवेगळे फोर्सेस वेगवेगळ्या स्केल्सला का ऑपरेट करतात, हे पण एक्सप्लेन व्हायला पाहिजे थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग मधनं.
कारण थिअरी ऑफ एव्हरीथिंग शुड प्रेडिक्ट एव्हरीथिंग, की हे भेदभाव क्यू आहे, म्हणजे सिम्पल लँग्वेजमध्ये, की ग्रॅव्हिटी असंच काम करतं, स्ट्रॉंग फोर्स असंच काम करतो, इलेक्ट्रिक फोर्स असं काम करतो, या स्केलला काम करतो. बेसिकली ही आयडिया आहे सगळी क्वांटम ग्रॅव्हिटीची, की त्या प्रोसेसमध्ये युनिफाय होईल सगळं पिक्चर. जसं बघ, आपल्याला आधी वाटायचं की इलेक्ट्रिक फील्ड आणि मॅग्नेटिक फील्ड वेगवेगळे आहे, डिसजॉईंट ऑब्जेक्ट्स आहेत. पण मॅक्सवेल आला आणि त्याने सांगितलं की दॅट इज ऍक्च्युली अ सेम थिंग, म्हणजे इट्स अ सिंगल ऑब्जेक्ट टुगेदर इन द रिलेटिव्हिस्टिक सेन्स. त्याच्यानंतर मग स्टँडर्ड मॉडेल आलं आणि त्यांनी तिन्ही फोर्सेस युनिफाय करून टाकले. पहिले इलेक्ट्रोविक थिअरी आली, त्याच्यानंतर स्ट्रॉंग फोर्स आणि वीक फोर्सला पण युनिफाय केलं स्टँडर्ड मॉडेलच्या फॉर्ममध्ये. सो नंतर अटेम्प्ट हा होता की ग्रॅव्हिटीला पण आणा त्याच्यामध्ये, आणि ते झालं नाही आजपर्यंत कधी, की एका असं काही ऑब्झर्वेशनल एक्सपेरिमेंट किंवा आपले काही ॲस्ट्रॉनॉमिकल ऑब्झर्वेशन्स नाही आहेत की नाही. आता लोक करतात ना कॉस्मॉलॉजिकल को रिलेटर्स, आणि ते हे जसं यांनी सांगितलं होलोग्राफी वगैरे यूज करून को रिलेटर्स काढायचे, बेसिकली गॅलेक्सी म्हणजे कॉस्मॉलॉजिकल को रिलेटर्स म्हणतात त्याला, आणि समहाऊ मग ते रिलेट करायचं, म्हणजे बरेच काय काय तेच सांगतोय. आता इवन कॉस्मॉलॉजीमध्ये खूप काम चालू आहे. कॉस्मॉलॉजी मधूनच ऍक्च्युली बरंच काय काय क्वांटम ग्रॅव्हिटी बद्दल हिंट्स मिळतील, कारण ऍक्च्युली जिथे ब्लॅक होल्स वगैरे इंटरॅक्ट करतात तिथे ऍक्च्युली क्वांटम ग्रॅव्हिटी खूप इम्पॉर्टंट आहे. मग हाय ग्रॅव्हिटीमध्ये ते जे आपले नॉर्मल इंटरॅक्शन असतात बाकीचे जे 3 आहेत. हा, मग तिथे पर्टर्बेटिव्ह रेजिम मध्ये नाही करतात ना, सगळं नॉन पर्टर्बेटिव्ह असतं ते. तुला असं नाही अज्युम करतायत की इंटरॅक्शन स्मॉल आहेत, तो पर्टर्बेटिव्ह ट्रीटमेंट नाही करतायत ब्लॅक होलच्या अराउंड, कारण तिथे खूप स्ट्रॉंग इफेक्ट आहे किंवा इंटरॅक्शन आहे. हायर कर्वेचर मध्ये हा बोला. आदित्य बोला. हायर कर्वेचर मध्ये किंवा क्वांटम फील्ड थिअरी करणारे कोणते ग्रुप्स आहेत आता ग्रॅव्हिटी कोणते बॅकग्राऊंडला? ग्रुप्स आहेत मला पण नाही माहिती ऍक्च्युली तुझा ना. माझा आसपास एक किंवा ऋषिकेश जुना हा. सिनियर होता, म्हणजे सरांचा फर्स्ट स्टुडंट ऍक्च्युली, त्यांनी केलेलं थोडं हायर कर्वेचर ग्रॅव्हिटी. पण हे ऍक्च्युली आय थिंक कॉस्मॉलॉजी वाले लोक करतात. तू जे म्हणतेस ना हायर कर्वेचर वगैरे, ते जास्त ऍस्ट्रोफिजिक्स किंवा पार्टिकल फिजिक्स नाही. पार्टिकल फिजिक्स मध्ये पण करतात. जसं मी म्हटलं इफेक्टिव्ह फील्ड थिअरी एफ म्हणून. एफ आर ओके हा, FFR ग्रॅव्हिटी इफेक्टिव्ह फील्ड थिअरी म्हणून करतात ते. ओके इफेक्टिव्ह फील्ड थिअरीची आयडिया हेच आहे की तुम्ही जर एखाद्या लेन्थ स्केलला काम करत असाल तर त्या लेन्थ स्केलला जे जे रेलेव्हंट आहे तेवढंच ठेवा, बाकी सगळं डिस्कार्ड. फॉर एक्झाम्पल, माझ्याकडे जर इथे एक बॉल आहे, मी एकदम लांबून बघतोय त्या बॉलला, सो तो बॉल मला पॉइंट सारखा दिसेल. सो तो बॉल जर चार्ज असेल आणि मला पोटेन्शियल खूप लांब फाइंड करायचं आहे त्या बॉलपासून, तर मी त्या बॉलला ऍज अ पॉइंट ट्रीट करीन आणि इलेक्ट्रिक फील्ड किंवा पोटेन्शियल फाइंड करीन. त्या बॉलचं इंटरनल स्ट्रक्चर कसं आहे ते मॅटर नाही करत, कारण मी एकदम लार्ज स्केलला आहे, खूप लांबून बघतोय मी त्या बॉलला. सो तो बॉल एक पॉइंट सारखा आहे, तो मी इलेक्ट्रिक फील्ड आणि पोटेन्शियल तसंच कम्प्युट करेन जसं मी एक पॉइंट सोर्ससाठी करतो. पण जर मी जवळ आलो, त्या बॉलला बघितलं, आता त्या बॉलचं डिस्ट्रीब्युशन कसं आहे चार्जचं ते मॅटर करेल. जर मी नियर बाय पॉइंट्सला इलेक्ट्रिक फील्ड किंवा पोटेन्शियल काढत असेल. सो स्केल डिपेंडन्स असतं फिजिक्समध्ये. सो तू कुठल्या स्केलला काम करतोय त्याच्याने तुझे काय रिलेव्हंट आहे काय इररिलेव्हंट आहे हे डिटरमाइन होतं. जे इररिलेव्हंट आहे त्याला थ्रो करा, रिलेव्हंट आहे त्याला ठेवा आणि कम्प्युट करा गोष्टी, आणि दॅट इज अवर फिजिक्स वर्क्स. नाहीतर मग असं जर फिजिक्स काम नसतं करत तर तुला सगळं घ्यावं लागलं असतं. म्हणजे लांब असताना पण त्या बॉल पासून तुला त्या बॉलचं सगळं स्ट्रक्चर माहिती असलं पाहिजे, तरच तू इलेक्ट्रिक फील्ड काढू शकतोस तिथे ती व्हॅल्यू पर्टिक्युलर. नाही तर फिजिक्स कामच नाही करणार. बट करतं, तुला माहितीये की तुला मॅक्रोस्कोपिकली जर काय बघायचं असेल तर तू मॅक्रोस्कोपिकलीच सगळे क्वांटिटीज कम्प्युट करतो. तो एकदम ॲटॉमिक स्केलला नाही, तू 1 पार्टिकल श्रोडिंजर इक्वेशन पासून चालू करून एखाद्या बॉडीचं पूर्ण डायनॅमिक्स इव्हॉल्व नाही करत तू. मला एक क्वेश्चन होता की हम्म. समजा तुमच्याकडे हा पार्टिकल आहे X1T1ला, आणि आपण हा प्रश्न विचारतो ना क्वांटम मेकॅनिक्समध्ये X2T2ला कुठला तरी पार्टिकल असतो, हम्म. तर आपण हे
फ्लॅट स्पेस टाईममध्ये हे काढू शकतो असं आपण म्हणतो ना. म्हणजे जर थोडा कर्व असेल आणि क्लासिकली म्हणलं तर ते ट्रॅजेक्टरी आपण म्हणतो ग्रॅव्हिटीमध्ये की इट फॉलोज दॅट ट्रॅजेक्टरी, असं त्याचं फोर्स नावाची गोष्ट नाही आहे त्याला. हम्म. तर नॉर्मली जेव्हा फ्लॅश टाईम असतं त्याला आपण जर कर्व केलं तर आपल्याला ते एक्सप्लेन करता येत नाही, असा प्रॉब्लेम आहे का असं ग्रॅव्हिटीमध्ये? की तू विचारतो बेसिकली क्वांटम ग्रॅव्हिटी काय आहे? हां, म्हणजे जर मी नॉर्मल असं चढ आणि थोडंसं कर्व केलं, एवढं नाही की असं. क्वांटम ग्रॅव्हिटीचा प्रॉब्लेम हा नाही आहे ऍक्च्युली. क्वांटम ग्रॅव्हिटीचा प्रॉब्लेम हा आहे की सगळ्यात पहिली गोष्ट की युनिव्हर्सला काहीतरी बॅकग्राऊंड आहे. जसं एखादं तू शीट घेतली, जसं नॉर्मली जनरल रिलेटिव्हिटी समजवतात, शीट आहे तुझ्याकडे, काहीच नाही आहे, त्याच्यावर जर तू बॉल ठेवलास तर तो कर्ड होतो आणि मग त्याच्या अराउंड तू जर काही हे सेंड केलं तर त्या कर्वेचरमुळे गोष्टी फिरतात त्याच्या. म्हणजे फोर्स नाही आहे, पण हे हा, डिक्टेट करतं आहे, स्पेस टाईम पहिली डिक्टेट गोष्ट करतं. तर ही आहे की ही एक्झॅक्ट जॉमेट्री काय आहे, ही कशी आली आहे. ही जॉमेट्री पण कुठून तरी आली आहे ना, ही अख्खी जी आपल्या युनिव्हर्सची जॉमेट्री आहे. सो हे सगळं इमर्जंट फेनोमेन आहे, जसं कोणी म्हटलेलं, श्रेयश म्हटलेलं. हा, इमर्जंट फेनोमेना. सगळ्यात पहिले तर हे निघायला पाहिजे आणि त्याच्यासाठी एक क्वांटम थिअरी ऑफ ग्रॅव्हिटी पाहिजे. कारण क्वांटम ग्रॅव्हिटीमध्ये काय करतो तू तू काय करशील, सम ओव्हर ऑल पॉसिबल जॉमेट्रीज करशील. युजली तू क्वांटम मेकॅनिक्समध्ये काय करतोस, प्रोबॅबिलिटी फाइंड करतो फॉर अ पार्टिकल बिंग हिअर गिव्हन दॅट इट वॉज हिअर. तू काय करतो, सगळ्या पॉसिबल पाथ्सवर सम करतो, ही पाथ सगळ्या पाथ सम ओव्हर करतो तू, वेट त्याच्याने तुला टाकायचे. प्रोबॅबिलिटी मिळते ऑफ फाइंडिंग अ पार्टिकल हिअर. क्वांटम ग्रॅव्हिटीमध्ये तू समोर जॉमेट्रीज करशील बेसिकली सगळ्या, आणि त्याच्यामधून तू ती जॉमेट्री काढशील जी सगळ्यात जास्त कंट्रीब्यूट करते डायनॅमिक्स मध्ये. सो क्वांटम ग्रॅव्हिटी खूप मोठं आहे ऍक्च्युली इन दॅट सेन्स की तू ऍक्च्युली सम ओव्हर म्हणजे जॉमेट्रीज कर. एक विटनची टॉक आहे ऍक्च्युली, त्यांनी 1D क्वांटम ग्रॅव्हिटी काहीतरी केलंय त्याच्यामध्ये, आणि एकदम सोप्या ह्याच्यामध्ये केलंय सगळं. तुला पण बघता येईल ऋषिकेश ते. व्हॉट एव्हरी फिजिसिस्ट शुड नो अबाउट स्ट्रिंग थिअरी असं टॉकचं नाव आहे. व्हॉट एव्हरी फिजिसिस्ट शुड नो अबाउट स्ट्रिंग थिअरी. त्यांनी 1 डायमेन्शनल क्वांटम ग्रॅव्हिटी एक्सप्लेन केली. सो हे आहे ऍक्च्युली. आणि त्याच्यात हे पण फाईट आहे ना, हा फाईट आहे की नाही आहे, म्हणजे क्लासिकल वर्सेस नाही, आणि मॅथमॅटिक्स. अजून एक आहे ना क्वांटम ग्रॅव्हिटीचा हे पण आहे. तू जे पिक्चर दिलंस ना आता मला की इथे बॉल आहे, हा इथे जाईल, कुठल्या पाथनी जाईल ते डिपेंड करेल जॉमेट्रीवर, ते बरोबर आहे, ते क्लासिकल पिक्चर आहे. पण एकदम स्मॉल स्केल्सला ग्रॅव्हिटी ऍक्च्युली कसं ऑपरेट करतं हे नाही माहिती. कारण तुला माहितीये की एकदम स्मॉल स्केल्सला क्वांटम मेकॅनिक्स इज ट्रू. सो क्वांटम मेकॅनिक्समध्ये फ्लक्च्युएशन्स असतात. सो जिओडेसिक पाथ नेहमी नाही घेणार तो, जिओडेसिकच्या अराउंड फ्लक्च्युएशन्स असतील. ट्रॅजेक्टरी डिफाईनच नाही करू शकत आपण हा, क्वांटममध्ये, आणि याच्यात आपण ट्रॅजेक्टरी सांगतोय प्रॅक्टिकलची. हा, क्लासिकली तू लार्ज स्केलवर काय बघतो, फक्त डायरेक्ट तुला जिओडेसिक दिसतं. बट स्मॉल स्केल्सला तुला माहितीये की क्वांटम मेकॅनिक्स प्लेज इट्स रोल. सो इथे फ्लक्च्युएशन्स असतात पाथमध्ये. मग जिथे एकदमच वाईल्ड चालू असेल, म्हणजे खूप ग्रॅव्हिटी स्ट्रॉंग आहे आणि खूप कर्वेचर आहे, मग आपल्याला त्याचं म्हणून डायरेक्टली लोक कसं सांगता बोलतात येणार? की बेसिकली ब्लॅक होल्स नाही, पहिले ब्लॅक होल स्टडी करायला क्वांटम ग्रॅव्हिटीची थिअरी पाहिजे कन्सिस्टंट, मग तुम्ही ब्लॅक होल स्टडी करू शकता. फक्त ग्रॅव्हिटीने जीआरने नाही करता येत ब्लॅक होल्स? त्याच्यामध्ये सिंग्युलॅरिटीज येतात ना. ऋषिकेश काहीतरी सांगू शकतो त्याच्याबद्दल, मी नाही केलंय कारण ब्लॅक होल्स मध्ये काम. ओके, सिंग्युलॅरिटीज काय असतं प्रॉब्लेम ऋषिकेश त्याच्यामध्ये? क्लासिकली सिंग्युलॅरिटी नसू शकते ना काहीतरी. सो फर्स्ट प्रॉब्लेम तर इन्फॉर्मेशन पॅराडॉक्सच आहे की, म्हणजे सोप्या भाषेत सांगायचं झालं तर ब्लॅक होल इज मेड फ्रॉम सम प्युअर स्टेट, आणि त्याचे आपण जेव्हा रेडिएशन्स बघतोय तेव्हा ते ॲज अ मिक्स स्टेट सिस्टीम आपल्याला दिसते. कसं एक्सप्लेन करू मी आता? टेम्परेचरचं सांग ना त्यांना, की जर ब्लॅक होल्स मधनं काही बाहेर येत नाही पहिले तर, इज वॉट वी नो. ब्लॅक होल इज समथिंग विच कॅन नॉट रिलीज इन्फॉर्मेशन, राईट? बट ब्लॅक होल्स हॅव टेम्परेचर, इट मीन्स दे हॅव टू रेडिएट, बिकॉज एव्हरी थर्मल ऑब्जेक्ट रेडिएट्स. हे थर्मल ऑब्जेक्ट म्हणतो, ब्लॅक होल गरम असतो. टेम्परेचर आहे ना त्याला इव्हॅपोरेट काहीतरी. करतं ना ब्लॅक होल काहीतरी.
पण इन व्हॉट रेडिएशन. सेन्स? इट इज नॉट लाईक हा आपला बॉल तो सारखा सेन्स नाही. तो सेन्सच मी तुला सांगतोय की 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 हम्म, तुला प्युअर स्टेट आणि मिक्स स्टेट माहिती आहे? व्हॉट इज माहित प्युअर स्टेट, व्हॉट इज मिक्स स्टेट? ऐकलं आहे मी. ते दोन्ही हा आणि ना दोन्ही बोलतोय तो. क्वांटम मेकॅनिक्स यूज करतोय तो. हो आणि नाही असे दोन्ही मला मिक्स जाणून सिग्नल. घ्यायचंय तू किती तू मिक्स चांगला सांगू सिग्नल शकतो. दिलेस ना तेच मिक्स स्टेट आहे. मिक्स स्टेटचा एक्झाम्पल आहे तो. मी टेस्ट करतोय की तू किती चांगला सांगू शकतो. क्वांटम मेकॅनिकल सिग्नल देतोय तो. जेव्हा लोक अरे विचारतात सिंपल का आहे. तुझा इलेक्ट्रॉन कशावर घे. रिसर्च चाललाय, की असं होतं. इलेक्ट्रॉन घे. इलेक्ट्रॉनचा जो अप स्टेट असतो सिंगल, जर एखादा इलेक्ट्रॉन तू अप स्टेट मध्ये ठेवलास तर तो प्युअर स्टेट आहे. पण तू जर समजा एक स्टेट प्रिपेअर केलास जो 1/√2 टाइम्स अप प्लस डाऊन स्टेट आहे, तो सुपर मिक्स स्टेट पोझिशन आहे. मध्ये बरोबर आहे नाही, ना? ती पण प्युअर स्टेट आहे. ती ती पण पण प्युअर प्युअर स्टेट आहे स्टेट आहे. का? हा, मग हे मला नाही बेल माहिती. पेअर्स आहेत ना, ती पण प्युअर स्टेट. सुपर पोझिशन इज नॉट मिक्स स्टेट. मिक्स स्टेट. तुझ्या हा, प्युअर काय स्टेटचं डिफरन्स एक्झाम्पल असतो दे ऋषिकेश. मिक्स स्टेट आणि सो सुपर? मॅथमॅटिकली मी असं सांगू शकतो की ज्या स्टेट्सला तू केट फॉर्म मध्ये लिहू शकतो, केट फॉर्म मध्ये, जस्ट लाईक एन एक्झाम्पल दिलं, अप स्टेट और डाऊन स्टेट हम्म. और सुपर पोझिशन ऑफ अप अँड डाऊन, हे केट फॉर्म मध्ये तुम्ही लिहितायत. सो दे आर प्युअर स्टेट. हा. बट मिक्स स्टेट इज लाईक जेव्हा तुम्ही ते आउटर प्रोडक्ट मध्ये लिहितात. सो अप केट अँड ब्रा लाईक दिस, समजले? हे असेवाले अच्छा असेवाले अच्छा. आउटर प्रोडक्ट्स. हा, आउटर ॲज प्रोडक्ट्स अ जेव्हा लिहितात जोन त्या कॉलम पेपर मिक्स वेक्टर स्टेट सिलेबस असं नॉट वाटतंय. ॲज अ कॉलम वेक्टर बट ॲज जोन अ पेपर मॅट्रिक्स. सिलेबस. ॲज अ मॅट्रिक्स, राईट, ॲज अ मॅट्रिक्स. द ॲज अ स्टेट So, इट सेल्फ मॅट्रिक्स. इज अ मॅट्रिक्स. या सो क्वांटम मेकॅनिक्स हे सांगतात की कोणतंही प्युअर स्टेट हे e⁻⁻ ऑपरेटर लावल्यावर प्युअर स्टेटच राहील. ते हम्म. मिक्स स्टेट नाही बनू शकत. हम्म. बट ब्लॅक होल जर तुम्ही सॉल्व्ह केलं तर तुम्हाला ब्लॅक होल इज अ प्युअर स्टेट. बट ऑब्झर्वेशन तुम्हाला असं भेटते की ते मिक्स स्टेट आहे. सो हा पॅराडॉक्स आहे. सो ब्लॅक होल फॉर्मेशन इज अ प्युअर स्टेट. ओके. When तुम्ही प्युअर स्टेटवर इफ यू अप्लाय e⁻⁻ ऑन एनी शाय, यू विल गेट द शाय प्युअर. तर प्युअर स्टेटवर टाइम इव्हॉल्युशन ऑपरेटर ऍक्ट झालं तर प्युअर स्टेट राहते. पण ब्लॅक होल जेव्हा फॉर्म मध्ये तेव्हा ती प्युअर स्टेट आपण घेतो. पण ऑब्झर्वेशन आपल्याला असं भेटतं की ते मिक्स स्टेट आहे. पण मिक्स स्टेटचं डेफिनेशन काय? म्हणजे तो एकच इलेक्ट्रॉन्स वेगवेगळ्या स्टेट्स मध्ये, म्हणजे त्याला इंटरप्रेट कसं करायचं? किती इलेक्ट्रॉन्स आहेत? काय एक इलेक्ट्रॉन आहे, दोन इलेक्ट्रॉन आहे, त्याच्यावर डिपेंड करतं. मिक्स स्टेटला इंटरप्रेट कसं करायचं? मिक्स स्टेटला ऍज अ मॅट्रिक्स इंटरप्रेट करू शकतो नाही, फिजिक्स. पण हे मेनी पार्टिकल्स मध्ये असतं ना. म्हणजे माझ्याकडे जर दोन इलेक्ट्रॉन आहेत, किंवा एका इलेक्ट्रॉनचे दोन स्टेट्स आहेत. तू म्हणतोय दोन इलेक्ट्रॉनचे दोन स्टेट्स आहेत. एका इलेक्ट्रॉनचे दोन स्टेट, लेट्स से अप अँड डाऊन. नाही नाही, ते बरोबर आहे, पण दोन इलेक्ट्रॉन्सचे चार स्टेट्स असतील ना. अप हो अप डाऊन डाऊन, अप डाऊन डाऊन अप. हो हो हो. सो हे मिक्स स्टेट नाही, हे मिक्स स्टेट आहे का? हे प्युअर स्टेट्स आहेत. जे पण तू केट फॉर्म मध्ये लिहिशील ते सगळे प्युअर स्टेट आहेत. अच्छा, सो तू बोलतोय की समजा दोन इलेक्ट्रॉन्स आहेत आणि ते कुठल्या तरी स्टेटमध्ये आहेत, जे मी डिकम्पोज नाही करू शकत यांच्या ब्रॅकेट्समध्ये हा, इंडिव्हिज्युअली. राईट. हा, कळलं. पण मग हे म्हणजे ते इंटरॅक्ट करतायत का इन शॉर्ट ते इलेक्ट्रॉन्स, का असं काही नाही? मिक्स स्टेटचा मला फिजिकल सिग्निफिकन्स नाही माहिती. मला पण नाही. सांगू शकतो की मिक्स स्टेट मध्ये इन्फॉर्मेशन कमी असते कम्पेअर टू प्युअर स्टेट. ते QIQC वाले करतात ना. अरे QIQC वाली आहे तिथे. हो, याला माहिती असेल ना मिक्स इनपुट स्टेट पाटील काय काय आहेत, असतो. अरे इनपुट ते देत नाहीयेत. युअर व्हॅल्युएबल. म्हणजे मला जेव्हा म्हणजे हे स्टॅटिस्टिकल आहे की अप स्टेट प्लस डाऊन स्टेट प्लस सुपरपोजिशन स्टेट. तर तुझ्या सिस्टीम मध्ये जेवढे असतील पार्टिकल हे सगळे इक्वली डिस्ट्रीब्युटेड असतील या तीन स्टेटमध्ये. मग त्याला ते मॅक्सिमली मिक्स स्टेट वगैरे असे म्हणायचे. काय अप हाय स्टेट, स्टेट डाऊन स्टेट आणि मिक्स स्टेट, सॉरी सुपरपोजिशन आणि सुपर स्टेट. येस, असे ज्यावेळेला तिन्ही. तिन्ही ज्या वेळेला इक्वली प्रोबॅबल असतात
तर त्याला ते मिक्स स्टेट म्हणायचे. माझ्या डोक्याच्या वरून चाललंय आता. त्यामुळेच मी काही बोललो नाही, कारण माझ्या मलाही काय स्वप्नामध्ये येतील आता इंटँगल स्टेट. आय थिंक मिक्स स्टेट साठी डेन्सिटी ऑपरेटर वगैरे यूज करतात. हो. हा, हो, हे त्याच्यात मला पण मी माहितीये. डेफिनेशन वाचून दाखवू का आता? अरे लगेच A mixed काहीतरी state of ती electron spins in the density matrix formulation has a structure of 2x2 matrix which is Hermitian, positive, semi-definite and has trace 1. A more complicated case is given in bracket notation. Basically 1/√2 up down minus down up. बट हा सुपरपोजिशन पण नाही. हे विकिपीडिया आहे, सो हे चुकीचं असू शकतं. हा सुपरपोजिशन आहे आणि अँटीसिमेट्रिक आहे. 1/√2 up down minus down up. सिंगलेट स्टेट आहे बेसिकली. हां, पण हे विकिपीडिया आहे, सो इट कुड बी रॉंग. नाही, ऋषिकेश तू दे एकदा ह्याच्यावर टॉक जरा, आम्हाला पण कळेल आणि तुझं पण क्लिअर होऊन जाईल मग. हो. इन्फॉर्मेशन पॅराडॉक्स वर देईल. लोकांना हा. मी सगळ्यांनी माझी टॉपिक सांगा 28 ला 6 मंथली आहे. माझी 28 ला 6 मंथली आहे. ती झाली की त्या आठवड्याच्या एंडला मी माझं